Nyob zoo, ntawm no kuv yog kws Tshuaj Fwm. Hnub no cav tau ob xu tshuaj kho zoo kab mob sib kis yuav xa mus rau ob tug neeg mob nyob Txawv Kheem na. Ib xu no ces xa pais Npaus Lis Kham Xais Las Xaus, ho ib xu no ces xa pais uas Xiav Khuam na. Ces uas nws ob tug neeg mob no nkawd muaj npas ham txog cov kab mob sib kis xws li noom nais thiam mob los tau ntev lawm thiab no ces uas nkawd kom kuv pab cav kuv cov tshuaj no xa mus rau nkawd no ces kuv cav tau ob xu no yuav tab tom xa mus rau lawv na. Ces uas yog leej twg ho muaj npas ham txog cov kab mob sib kis xws li noom nais theb, noom nais thiam los yog syphilis, hom kaij tej no no ces sau ntawv los yog hu rau kuv. Kuv muaj cov tshuaj kho tau cov mob no na. Cov mob no ces uas yog leej twg muaj npas ham, yog tias lam caj mus nrog hluas nkauj hluas nraug pw ua ke dhau los tsis tau poob kas, poob kas tsis thwj vib thi tej, laib hav cov xiab los lawm no ces nws yuav muaj a kas ntau ntau yam xws li yus laib hav tus mob twg tus xiab twg ces yuav muaj a kas pes tsawg li ntawd na. Yog laib hav cov xiab uas chlamydia, gonorrhea ntawd, cov noom nais theb noom nais thiam no ces nws yuav ua rau tso zis kub ntxais muaj paug ntshiab paug nro ntawm yus qhov chaw mos los, los yog tej tug kuj xoo pob tawm pob rau yus tej chaw mos tej, los yog tias ua rau mob mob plab mog, mob noob qes, tej tug mob duav, mob nraj qaum tej thiab os. Thiab uas nws tej tug no ces yuav ua rau tej nqaij ntev ntev na, yuav ua rau tej nqaij lais chua leeg, rub tej leeg tes leeg taw, mob yav tes yav taw, mob pob txha tej os. Los yog uas poj niam no ces ua rau coj khaub ncaws dawb, muaj ntxhiab tsw phem, khaus, mob duav, coj khaub ncaws liab phim pov kab tib tej. Los yog tias cov neeg uas lawv laib hav cov xiab syphilis los no ces nws yuav ua rau uas muaj uas pob ces tej pob tawg ua npaj phem tej rau tej chaw mos tej, los yog nws yuav muaj nyob rau ntawm yus ib ce tej na, ib ce tej ua tej pob liab vog tej nkhib tes nkhib taw tej, cov no ces yog uas syphilis na. Yog uas tus neeg twg uas nws laib hav cov xiab HPV xais phas thib 6 thib 11 los yog peb hu hais tias hom kaij no no ces nws yuav ua rau cov pob li cov pob cos npos, los yog ua cov pob ib ntsau ib ntsau ib ntsau li cov hlwv dej ua ib ntsau ib ntsau li lub uas zaub qhwv los yog lub uas lub zaub pob tuaj na, ces cov no ces peb hu tias hom kaij no. Ho tej tug uas laib hav tej xiab hej xiab las no ces ua rau tawm pob txob khaus tej os. Ces nws muaj ntau ntau tus a kas mob no mas vim yog nws muaj ntau ntau tus xiab na, ces yog leej twg uas laib pem hav tus xiab twg los nws muaj a kas pes raws li tus xiab ntawd. Ces yog uas tus twg ho uas nyuam qhuav laib hav los nyuam qhuav pib muaj a kas xwb no los yog tias tus twg laib hav los ntev ntev lawm muaj muaj a kas ho kho ntau qhov xia chaw ho zoo tsis tu qab no los hu xov tooj pwm xam rau kuv tau. Kuv uas muaj technique, muaj cov tshuaj, muaj vib thi yuav pib puas kho kom tau cov kab mob sib kis uas cov niag phab nyaj tib toj thaj phej xam phas no zoo tau tu qab na. Ces yog leej twg ho muaj cov npas ham txog cov mob no ces hu xov tooj pwm xam rau kuv zoo zoo, kuv mam npoob mab tib seb nws yog tus mob dab tsi, mam li vas cov tshuaj, cav cov tshuaj kom cob coos koj tus mob tua pes raws kum kais ntawm koj tus xiab pais tias nws nyob qhab twg, nws dwb tshuaj li cas lawm, yuav kho li cas thiaj yuav zoo tau tu qab, kas pab tib pab tua li cas, khab laj a ham li cas thiaj xam maj yuav kho tau zoo tu qab no na. Ces leej twg muaj teeb meem dab tsi los hu xov tooj pwm xam rau kuv tus npawb nyob ntawm nab cov no na, sawv daws nyob zoo.